Yían aiyé de aró manúicoré dúka diyé fán. Añára video yían lama fela foijjé. Yá muúmikká zodi video bana foredde dekíle 100 bar báfi banaibá. Toi duwa zehón maijjé kissú bái ende añáre hoi aiccé de hoilde, hoite saádde dekíle, yá bái video foila uggúa banaiyó, banai baade copyright maijjé, copyright mari baade tuáñttú ar video no banana accíl. Zodi video no banaitá bóliyóre, second time zibá niki tuñí copyright strike háiyo, íba no háita, no háile tuáñr channel loi héddur risk ot no tákito. Hé, héri kissú bái ende hotábattá ekkán hoiyé. Tóile añí tohón bái inor zuab didde. Ehón añára ziyán niki hotábattá ekkán luçer, yían óilde Islamor babote hotábattá. Iín hone añára personal bábe no. Tóile ehón Nur Kamal 360 añáre copyright strike marer bóli hoiyóre foila sátot mara hotá keda tullí, yían mara copyright maijjé. Maranor baade, yá añár channel zargói yían hoiyóre zodi añí video bana bondo gorí diyé dekíle, tóile yían to cúñço cáñço mamala no, yían to Islamor mamala. Tóile añár channel zargói bóli hoiyóre zodi añí video bana bondo gorí diyé dekíle, tóile yían añálla bóli hoiyóre añí cúndor zano dekí, motamuti añí cúndor zano dekí. Añí cúndor dekí de yían. Añár channel zodi zargói de dekíle zai faribó, osubida nai. Ziín niki Islamor babote hotá hoiyé, hérimma búl hotá ar honokiyé no houk. Hérimma hotá hoite 100 bar báfok. Hérimma zodi añára fissá zargói de tákile, hotá keda tullí, tullí baade copyright strike ói háiye channel loi ekkán gorí hóti aiccé motor añí fissá giyói. Yían añálla háñsa, háñsa ham no yían. Yían aiyé de aró manúicoré dúka diyé fán óibo. Kiyólla? Zodi sóiyi ódde dekíle hár thaim mare nizor gaa mare hóti aileyó, yíanoré háñsa hoi za foribó. Nizor gaa mare zettún bejjeti no óiye, héttún háñsa bejjeti aile motor yían no sóiyi. Abar añí ar no bani, en hono hotá no añí de. Añár channel zai faribó de. Mogor háñsa gan háñsa tá zai foribó. Kiyólla? Iín Islamor holizar mare agat gorédde. Te añár channel to hono ettór boro hotá no. Boro hotá óilde Islamor holizar mare agat gorédde, yían óilde boro hotá. Añára zodi erimma iín tuli tuli ore zodi manúicoré no dahái diyé dekíle, manúice online or mare aiyóre erimma erimma hotá kol iín hoite didabód no goríbo, dilor mare ekkán hós hós ódde no bái tarattú. Iín sábabik hotá tákibo, ze hotá gín fúnile manúic, házar házar manúic bibranti ói zagói, óñr ói zagói. Toh, añí zodi Nur Kamal 360 añáre copyright strike ógua maijjé maranor baade añí personal bábe íba loi zugazug gorí ore, ói bái thík asé, yá añáre copyright strike tuli dó na. Ehón hoddé dekíle nai dormo faldai fán lage añáttun. Dormo faldai fán lage. Foila añí ki test gorí gi, zonor baade zehón nizor garor bejjeti aiccé, tarfore bilai dile, ó bái, ó bái. Honó to ni fare yían. Hín óilde dormo falda di tarar ham. Añí dormo faldani faijjum. Añí faittám hontúnot zodi Islamor agat no óito, añár bektigoto personal befar óito, tóile hé thaim mare añár channel loka zaito goi, híyanoré añí didabód goittám. Mogor yían Islamor holizat mare agat goijjé de yíanolla bóli ore, honó tot mazé añí híyanor mare fissá zaibolla razi no accílam. Añí zodi ham yíanor mare fissá zaitam bóli ore, Nur Kamal 360 e ziyán video upload goijjíl, hámaha video yían héçe táki zaito goi. E video yían ekmatro private gorí fela foijjé de añálla bóli ore. Añí yían gorbo gorí hoi faijjum, Nur Kamal 360 e ziyán video private goijjé yían ekmatro añálla bóli gora foijjé de. Video yían private gora foijjé de ekmatro añálla. Foila sátot mare video tullí de añí. Strike maijjé de añáre, attack goijjé de añáre. Tóile hé hísabe Nur Kamal 360 re ziyán attack goijjé, foila first time añí goijjé de yíanolla bóli ore añáre copyright strike maijjé de. Tóile yíanor ziyán mul uddecco, ziyán video lama fela foijjé, ekmatro añálla bóli lama fela foijjé de. Kiyólla añí yían dahái di faijjí de tolla. Añí zodi dahái no di de dekíle video yían héçe táki zaito, táki zaito bóli ore házar házar manúice mone goitto de ki, ó, iín de sóiyi hotá, alem ulamare eilla gorí bebohár gorí fare, eilla gorí fare. Ehón hoiyóre video yían héçe táki zaito goi. Toi ekmatro añí dóronor duara, añí muúmikká zonor duara video yían lama fela foijjé. Yá muúmikká zodi video bana foredde dekíle 100 bar báfi ore banaibo, eilla keda zodi video bana foredde dekíle. Online mare aiyóre hotá hon eto cóhoj no, eto cúza no. Online mare beca beci dahá zar. Aiyóre dui sarar hotá hoó, hoile mottor bodor gorí búl, ekkán zodi ekkán word zodi búl óiye de dekíle, manúic íbar gaa mare hoilla beizzoti bifot aiyé de yían. Onora suke dekór, cúdu ekzon no. Toi video content banaiye beci ói giyé goi, mone hoó de héen héen banar. Kiyólla banai faijjé de age, age dóre no accíl, ehón kintu dóre nili aiyé goi, incállah cúkuriya. Eilla búl hotá hoile hár thaim mare muúmikká za foribó. Toi yá ziín content creator gorér, ítara zodi content create gorér de dekíle foila sátot mare video banaibar sáte báfa foribó. Video banai baade sai sai ore, sai sai ore, eçé hono, honikka hono búl dóri faribó né, attack gorí faribó né, híin no saibo. Zodi híin añára attack no gorí de dekíle, fissá zargói de dekíle, manúice manúicore boñt dibálla bóli ore ek fúça de cónda no rakíbo dilot. Toi yíanolla bóli ore hár thaim mazé content creator zará gorér, hítarattún báfi sinti ore ham gora foribó online or mazé. Onora suke dekór. Hodún online mare ai aiyóre bazi giyé goi de. Hotá ekmatro tessa hobolla de tolla. Hotá ekkán gorí sorki zaile mottor dara hái zargói ehón. Te híyanolla bóli ar hár thaimor mazé, hár woktot mazé, añára erimma zodi honó zone uldha hotá hoiyé de tákile híyanolla añára honó thaimor mazé fissá zaibálla bóli razi no. Te hé hísabe onora fottí ekzone dua goríba, Alhamdulillah, iya zeimma gorí ham gorír, muúmot zindiganit mari zeimma gorí ham gorí zaibálla buli kucíc gorír.